¿Sabías que las hormigas pueden cargar hasta 50 veces su propio peso? Son como pequeños superhéroes. Esta fuerza increíble no solo se muestra de manera individual, sino que cuando trabajan en equipo y coordinadas, se vuelve aún más impresionante. Las hormigas usan esta capacidad para transportar alimentos, construir sus nidos y defenderse de amenazas. Su resistencia y habilidades organizativas, MUE,